Chasalo New-Delhi wo hakotoni Montri Narendra Modi bai malaikha haste ni Montri okra Dr.Manik Saha Asalo haste ni sakham bedek rwng bedek tei bania no khobui joto hamkrai bedek no tei Montri bokhorok bai koklam salaikha Montri okra haste ni sakham bedek tei rwng bedek no khobui kendra hapang tei haste hapang ni kwbangma project ni samung humung rokni mukthangma kok no tei kok salaikha borok Asalo malaimung no tei Montri okra social media ni bising tei sika Montri bokhorokni tui dolmung bai Bharat salkisa swkangno G20 সম্মেলন khlai hayungo kaisa laibuma seika bini phurukmani lama tui himui no thanai bisi kisa romui hakotor hamkrai ni boyar sipsawai tongo sing jotono lama phunuknai hakotoni borom ganang Montri bokhorok Narendra Modi bai malai bini hamari nanani sep mankha hasteni joto lokorokni thani hamkrai no sogarina bagai hasteni Montri okra no dagikha Montri bokhorok Narendra Modi hasteni Montri okra bai hakotoni Montri bokhorok malai mani naithok mangli Montri bokhorok bini social media ni bising tui bo post khlaijaka bureau report bokhorok।